Izvinite, znate vi gdje je ovdje neđe, mora se kupiti nešto. Može se ovdje neđe nešto kupiti, treba mi za obuć. Sorry, we don't understand you. Jel vi mene razumite? What do you want? Od Eilinja, od Čajlinja. Za kup nešto. I don't understand. I don't speak Slowenisch oder keine Ahnung. Na, vole, Spaß. Znate, vi gdje ovdje mora se... Can you speak English? No. Znaš ti gdje ovdje nešto može se pit neđe? Sorry? Pit neđe nešto. Trinken. I'm sorry. Moraš ti u Njemačku. I can't understand you. I'm sorry. Kennst du Kadec? Wo ist sichtbar? Weil du nicht das Serbisch redest, Alter. Vale, viel Spaß. Ach so. Izvinite, imate vi malo pare za mene? Treba mi malo pare da mogu nešto kupiti ovdje. Jel nemate ništa?